Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee nesa kũvikĩa vau twĩ mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, masaa ma Africa yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, maũvoo ala twakũmbanĩsya mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ ya Kenya yonthe. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 16, mweinĩ wa 9, mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. Mũyumbe wa kaunti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwamũkatha mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aimũweta ta wĩna ũtũĩka mwĩanu wa kwosa kĩvĩla kya president vaa Kenya na kũete ũtongoi wĩna tei kwĩ ene nthĩ. O ta ũu mũyumbe ũũ nĩwamenda ene nthĩ kũendeea ũthũngũlũla mĩtuo na ũthũkũmi wa atongoi ala me ivĩlanĩ mbee wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, vala watũla mũtĩ atongoi ala makengaa ene nthĩ na kũvĩndũka makwata myanya ya ũtongoi. Nyie nĩnĩsĩ nesa naĩ nĩkalĩte ya Kalonzo Musyoka, ndakĩtalĩ, na nĩnĩsĩ mũndũ ũsu nde ĩtomo, na nde wendi wa syĩndũ sya kũũ nthĩ, na ena experience ya more than 30 years. Ekai ĩvinda yavika, tiũngame nake, na tĩivoya o na vaa Mũmbũnĩ North, wĩthĩe mwana ũla ũkũlika vo nĩ ũla wa Wiper. Nũndũ manyie, kandavya andũ aya angĩ makakwata ũndũ ũũ. Ithyĩ o na nyie nambĩlĩe neena andũnĩ. Tĩkakũlaw'a mũiĩkathĩĩae, na mbona tĩnookie vau, tĩnautana, tĩnainakyo. Na tĩnamũvangie, tĩnamũvanga, tĩnamũvanga na toosa kĩla tĩendaa. Tĩvoyei, nenyu nũndũ nĩsĩ na mũneenanasya, na mwĩ amwe mwĩ related me vaa Mũmbũnĩ. Tũyĩneenanĩa amo. Na nĩngĩ, ti ithyĩ twĩ na ila kula si mĩvukonĩ yitũ. Nakwa nĩasya, mwĩ maki, mwĩ maki, mwĩ sincere. Si nĩ sawa? Na nyie o na ndyĩw'a ũvoo wa ũthũkũma, nũndũ ve o ngewa ya ũthũkũma. Nĩenda mũsisye ngewa ya integrity. Integrity nĩ, we nĩwĩw'aa ũi wĩna kamũsukumo ka kwasya, eka namba ũvĩtya ii, namba ũtwaa vana. Eka namba ũvĩtya ii, nĩnenge ũla mwanawa awe matatũ itatũ. Eka nĩvĩtye ii, namba osa, wĩthĩe nĩ na nyũmba itano syĩ vaya Malindi. Eka nose ii, nĩ ngathooe kĩwanza kĩngĩ kũya Voi. Eka nose ii, ngathooe. Ũyĩthĩa noiwe, nouwe na mũsyĩ waku. Na ndũkanoa. Sisya ngewa ya integrity. Yeova keka ĩtĩnengwa thermometer. Ũkethĩa ndiuma vaa kana mũyĩka, ve ka thermometer mũũka, kakathooa, ngekĩwa vaa. Yaku ĩ, na sincerity waku ũvya ata? Kana wĩneena ũu nĩ kenda tĩkũĩkĩĩsye ila kula, na wakinya maya nza ũyĩthĩa nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩmũngwatye, nĩ syĩndũ ingĩ no nĩvoyaa Ngai keka nũtũvungũanĩsye. Nũndũ nĩnĩsĩ nesa ĩ, makanisa makwatĩtwe ũu nesa, mayĩwa pa bodaboda, mama wa sukuma, mama mboga, mama chau, maũndũ ĩ meũseũva. Na nĩmo meethĩwa maineena kũya silikalĩnĩ ĩno meũthi ũvanga. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana kuma President William Ruto oosa ũteleva wa nthĩ ĩĩ, ũtongoi wake nthĩnĩ wa myaka 3 wĩthĩĩtwe na itulumo na itheeo nthĩnĩ wa sekta kĩvathũkany'o. Ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũyumbe kũya Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni, Willy Kioko Malile, yu easya kana President Ruto nũvalũkĩte vanene ũtongoinĩ wake, ainengane ngelekany'o ya nyũmba sya ndĩvi nini, vala Malile ũkwasya vai mũndũ waasya kana nũkwenda kwakĩwa nyũmba. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na mũandĩki witũ wa maũvoo Mũlei Mũlinge, Malile ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ Ruto kumana na syĩko sya ũtekani wa nyara na ũaani, vamwe na mũo wa mawĩa katĩkatĩ wa amũika. Na ĩndĩ ĩno, kana ũũ nĩw'o ũneeni wa Malile na Ken. Wambĩa nũkwaka nyũmba Kibwezi sya silikalĩ nĩ kana nũke kũthooa. Ũla ũkwĩie nĩngwendaa kũthooa nyũmba, is it my priority? Nthĩnĩ wa walany'o ũla wakwa, nĩkalaa vaa Kibwezi town, kana nĩkalaa Masakũ, kana nĩkalaa Ilovi. Ũla ũkwĩie nĩngwenda, ũla ũkwĩie ndĩ nyũmba nũũ? Kwoou ĩla watila mũthũkũmi wa silikalĩ mbesa ithi maũndũnĩ matemũtethya baadaye, wĩthĩa ũendee na ũmũkandamĩsa, wĩthĩa maisha make nĩmaũmĩa. Kĩndũ kĩla President Ruto ũtũvalũkĩtye ĩndĩ zaidi vyũ nĩ kwĩthĩwa twĩ na generation yũkĩlile vaa ĩkwĩtwa Gen Z. Generation ĩsu nĩ nzomu, yĩna certificates ila required, diploma, ũkethĩa mũndũ ũsu ena diploma, mũndũ ũsu ena degree, angĩ mena masters, masomea ma university maitũ. Population yitũ nĩ exploded, we all 50 million. Na syana isu syĩkilye syakinya vaa nzokwete mathangũ, ũkethĩa vaingwa wĩa, na vaingwa effort o na ĩmwe ya kũimanthĩĩsya ũndũ wa kwĩka. O na ethĩwa vaingwa nzĩa ĩngĩ ũtonya ũmanthĩa syana ũndũ wa kwĩka vaa Kenya, industrialization. Ũkethĩa nĩwa invest in industries. President Ruto akea silikalĩ wake through Ministry ya Trade, makasya tĩenda tũhakikishe kana nĩtweke incentives, nĩtwa motivate investors, external investors. Alimũ 10,000, kĩla mwalimũ ainengwa 20,000. Nenda wĩke masavu asu. Ĩsu ti proper austerity measure. Syumwa nthelu nĩtwonie andũ ma kuma Murang'a, nĩtwonie youth yitũ ya Ilovi yĩkuĩwa State House. Na kĩla mũndũ athi eumaala akuĩte between 10,000 na 20,000. Mbesa isu nĩsyo twaĩlĩte kwĩthĩwa tũinengwa ikekĩa ndawa sivitalĩ, nĩsyo twaĩlĩte kwĩthĩwa tũyĩwa sya kũĩvĩa free primary education, nĩsyo twaĩlĩte kũĩvĩa ona CBC, asyai maitũ ũndũ meũteseka mayĩwa, kana koke na matumbĩ, kana koke na, ona ve twana tũngĩ nĩneewie tũyĩtw'a sample syoki, na ingĩ syĩkwĩwa syake swimming pool. So, yu nĩtũkwenda tũeleanwe kana ketha President Ruto aĩ na mesilya maseo ma kwenda kwaka nthĩ ĩno, ndatũeea ngewa ya loans. Nũndũ i loan itoswa, we mwene e deputy president aĩle ĩtha apungusie matumizi ma silikalĩ. Ĩla President Ruto wokĩlye Mbivilia, aisũwa in ta president, aisye mbee nũkwenda kũ protect thayũ na property ya mwene nthĩ. Lakini ĩla wookĩla, on the same breath, aminie ũtangaasa aendee na kwaka ĩkanisa nthĩnĩ wa State House. Na ũnĩ kwakya ayasya asikalĩ mose ivuti na isasi maathe andũ maaũ ala mekũandamana. Wĩthĩa kĩndũ kyu nĩkĩũ contradict ila principles sya mũtongoi wa w'o wĩna kĩkĩo kya Ngai. Ikw'ũ mbingĩ ikethĩwa nũndũ wa maandamano, na andũ maitũ makaa through kidnappings, na tũkaumya nthĩnĩ wa videos Subaru iikua andũ na mailea kwĩsa kwoneka, na angĩ makesa kwĩthĩwa timbonĩ mekĩtw'e me ũu, makathi makathaw'a makethĩa waĩ kĩveti, waĩ mũndũũme, under leadership ya President Ruto. Ĩla President walikile kĩvĩlanĩ nĩwatangasie asya kana kũla mathayũ ma andũ mathelelaa, ũla ũsĩ wĩtawa River Yala, mekaw'a kĩu kĩikethĩwe ĩngĩ. Lakini aminĩte kũswea kana kĩu kĩikethĩwe ĩngĩ, yu nĩ kĩndũ kyesie ũtw'ĩka o norm, yatw'ĩka new normal. Twa maũvoo meũkonia ũthũkũmi wa Ruto nĩ kana mĩlati ya maendeeo yĩvo ya waki wa malelũ, nyũmba sya thooa mũnini, na ya maũndũ ma ũtei wa makũyũ kauntinĩ ya Mombasa nĩsyawetwa kwĩthĩwa isangĩĩte vanene kũkwatĩkana kwa mawĩa katĩkatĩ wa amũika. Aineena kavinda kala weethĩwa aithũima mĩlati ĩĩ na ĩla yambĩĩw'e nĩ ũtongoi wa President William Ruto, County Commissioner wa Mombasa, ũla nĩ Mohamed Nur, nĩwaweta kana amwe ma amũika nĩmatiĩte ũsangĩli na kũlika mawĩanĩ na ala mamatetheesye mũno kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Ĩngĩ nĩwaweta Mombasa nĩyo ĩtongoetye kwa namba nene ya mĩlati kĩlungunĩ kya myaka 3 na ĩla President Ruto wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. That will contribute a lot to the economic of Mombasa County. It will be an industrial park where goods, perishable goods and any other goods that are needed for export through the port will be stored here. And we expect a lot of industries to come up here and support livelihood in terms of creation of jobs and in terms of money in the economy and many other things that this place will come in terms of employment. We expect it to be a game changer for the local economy. Total cost of the project is supposed to be 175 million, and so far the contractor has been paid 77 million and is at 54%. We will have a cold storage room for fish and other things, and after the project is completed, the Ministry for Blue Economy will hand it over to the beach management units who will be running this place. As part of the corporate social responsibility, they have also been built a social hall where they'll be holding meetings, and even the youths around here. So this is part of the bottom-up economic strategy for uplifting the fishermen who depend on fish, and we expect them to have a change of lifestyle now that the government will build them storage facilities. Mambo ya samaki kuharibika ama nini inaweza kaa for a long period as they wait for the market. So mine is to say, let's those who will be given this management after it is finished, ensure that it's properly managed and we benefit from the blue economy as a county that is on the ocean. Mbee wa syama 50 sya kĩũteti nĩsyaumya ũkany'o mũvyũ kwa nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC, iteta kana syĩthĩĩtwe iivathũlwa na kũlea kũkonw'a nthĩnĩ wa mĩvango ya oyu mĩtũkĩ ya IEBC. Syama ii nĩsyavithũa vena ĩvango ĩthũku ya IEBC vamwe na ovisi wa mũandĩkĩthya wa syama sya kĩũteti kũtata kũivetanga rĩjisitanĩ ya ũandĩkĩthya wa syama vate na itumi o na imwe sya kwĩtĩkĩlĩka kĩ-mĩao mbee wa ũnyuvani mũnene wa 2027. Matongoi nĩ mũneeni woo, mũtongoi wa kyama kya NLP, Augustus Kyalo Muli, nĩmaweta kana nzama ĩĩ ungu wa mwene kĩvĩla Erastus Edung Ethekon, kwa kana kũvikĩĩa oyu nĩmakomanĩte na makanisa, maambasada na makundi mate ma kĩsilikalĩ kũneenanĩsya maũndũ ma vata ateo ĩyĩ na wendi o na ũmwe wa kũtwaĩĩsya kĩkalo na syama sya kĩũteti na ila nĩsyo kĩtuĩ kĩnene. We are alarmed by the attitude the Commission has adopted towards political parties. The Commission has met with churches, foreign embassies, NGOs and other groups, but not with political parties who are its principal stakeholders. Even as we prepare for the upcoming by-elections, the Commission stubbornly refuses to engage with us. Please be advised that political parties will be paying you a visit soon. The role of political parties is not a matter to be taken for granted, as the IEBC Commission seems to be doing. And the earlier you realize this, the better. We are aware of a diabolical plot to deregister a number of political parties before the next general election on flimsy grounds. This scheme is in high gear, and the IEBC Commission may be well aware of or even complicit in it. Maybe this is why they do not want to meet the political parties. After all, maybe why they think, why should they engage with us, and many of us are going to be deregistered. Fellow Kenyans, let us be reminded, multi-party democracy is not to be taken for granted. Multi-party democracy is not a given. It was paid for in full by Kenyan blood. And that's why you have all these political parties in existence. Ndatĩka 13 ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, twamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo angĩ mbeange meũkonia kana mevo ma ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, aineenea ĩũlũ wa kũvĩvw'a kwa masukulu, syĩko ila syĩkinyĩe mũno kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Kwoou ndũkathi vaasa. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Gavana Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 6 twĩ Kathonzweni Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwamwenda director wa kĩsomo kauntinĩ ĩsu, Lydia Wangechi Mutegi, kũĩkĩĩthya kana kĩla sukulu yĩna nzama ya kũtongosya kana BOM, nĩ kana kũĩkĩĩthya masukulu mena mwolooto ũla waĩlĩte ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa syĩko sya kana ila syĩkinyĩe mũno sya masukulu kũvĩvw'a. Ayũĩa mũno kumana na namba nene ya masukulu ala mavĩvĩtw'e na maendee na kũvĩvw'a kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Mutula nĩwaweta kana ũũ nĩ mũisyo mũnene kwa amanyĩw'a na nĩ kĩndũ kĩendee kwĩkĩa mathayũ ma amanyĩw'a mũisyonĩ, na vala waweta ndeĩsa kwĩtĩkĩla kĩĩ kwĩkĩka. Kũvikĩa vau, mainyiva masukulu atano kauntinĩ ya Makueni nĩmavĩte, wĩvo ũla wa Saint Anne's Kiboko, sukulu wa imwana wa Mbooni Boys, ũla wa imwana wa Kalawa Boys, Holy Ghost Schools kĩsionĩ kya Sultan Hamud, vamwe na Christopher Kiamba kĩsionĩ o kĩu. Walimu wale ambao wamekuja Makueni wiki iliyopita na mwezi uliopita, na tumejadiliana jambo hili ili kwa haraka iwezekanavyo watafute suluhisho la kudumu kuhusu mioto ambayo imeanza kufanyika Makueni. Kuna wengine hata majuzi Nairobi pia kuna mioto kama hii imefanyika. Nimesikitizwa kwamba shule ya Mbooni Boys imeteketea. Kalawa leo nasikia imewashwa moto, na wakianza hivi in the third term, inamaanisha kwamba wakikataa kuita mkutano wa haraka, mambo haya yataendelea kukithiri. Yule ambaye ni msimamizi wa TSC ameniambia kwamba, wa education ameniambia kwamba board ambazo zinafaa kuwa ziliwekwa katika mikakati, yani boards of management za mashule za Makueni, bado hazijawekwa, hazijaestablishiwa, na ndio labda ndio inaleta shida. sababu shule zina operate without boards of management. Hata kesi za discipline kisheria zinafaa kufanywa by boards of management. Wale ambao walifanya boards of management inductions zilifanyika mwezi wa 5. There is no school that can run without boards of management. And nimesikitika kuona kwamba wakati yule ambaye alikuwa hapa aliondoka, hakuhakikisha jambo hili limefanyika. Mwalimu peke yake hawezi kufanya jambo hili, walimu wakuu, na nimemuuliza County Director of Education ahakikishe kwamba boards of management are established as quickly as possible, because this thing can spiral out. Na mimi nimewaambia, I do not want to hear of an injured child or something that has happened to our children. It is not our jurisdiction, but we don't want to hear those things. Wawajibike haraka. Maovisaa ma volisi kũya Gatong'ora, Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, nĩmakwata makotoni 138 ma nzovi ngũne mũũngũ nthĩnĩ wa mũsako ũla watwaiwa ĩtina wa ene nthĩ kũnengane livoti kana ve nzovi mbatane yĩthĩĩtwe yĩitwĩwa kĩsionĩ kĩu. Nzovi ĩĩ yĩthĩiwe nyũmbanĩ ĩla ĩseũvĩaw'a na vala ũkunĩkĩli ũkwonany'a kana yĩkĩawa sũvanĩ sya mbũkĩ ila syĩsĩkĩe. Mũnini wa komishena wa Ruiru, Julius Too, nĩwatũngĩa ene nthĩ mũvea nũndũ wa kũnengane maũvoo ta aa. Mũndũ ũmwe nĩweekĩwa mbĩnĩ nthĩnĩ wa mũsako ũũ, na vala mwene viasala ũũ ũsembie aaya mũmbĩnĩ. Hapa Katongora sub-location, kuna pombe haramu ambayo tumepata due to intelligent report ambayo tumepata, na tumepata ni pombe haramu. Karibu cartons 138 cartons ambaye they are contained different assorted brands. Yeah, wanatumia chupa ama ya kampuni kama breweries, Kwal, yeah, na huyu mwenyewe mwenye hapa amekuwa anatembea kila mahali. So tumeshapata hapa na wananchi ndio wametupatia hiyo habari, na tutaendelea kuhakikisha tumetoa hizi mapombe haramu hapa. Tumepata mshukiwa mmoja atafikishwa kotini kustakiwa, ako na license, lakini sasa mwenyewe ametumia njia ingine kuleta pombe haramu. Ameweka tofauti mbili na Jambo Ice na Jambo Ice. Unaona ni fake, eh? So tumepeleka hii kwa government chemist ndio tujue contents. Hata vile imewekwa contents ya alcohol ni 15%. So unaona hata vile wametumia chupa ya company ingine kuweka pombe ya haramu. Government chemist ndio wataamua, na unaona hata chupa ni tofauti tofauti. Wasikunywe hii pombe, ndio tumehimiza hao, wao wanaangalia vizuri, na ndio ni haramu sasa, pombe haramu wanaletwa na wale watu. So tumehimiza watu waangalie vizuri sana. Shukuru community kwa sababu wametuelekeza mpaka hapa. So the community policing, wananchi hapa wamesumbua sasa wananchi wa hapa. So tunahimiza watupatie habari, tuungane pamoja. Tũisonga na mbee, waki wa soko wa matukũ aa kũya mũsyĩnĩ wa Embu na ũla ũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 1.04 nũthayũũkisye wĩkwatyo wa makili ma ene nthĩ na ala yu maelesya ũtanu woo maiweta ta meũkwata vandũ vaseo na vanene va kũthũkũmĩa. Mwako ũũ wa ngolova itatũ ũseũvĩtw'e kũkua atandĩthya mainyiva 3,000, na kwa oyu wĩ kĩlungu kya 55 ĩũlũ wa 100 kũthela, na wĩkwatĩw'a kũthela kwakwa mũthyanĩ wa mwaka twathi wa 2026. Kwa ile soko tulikuwa, ile ya mwanzo, tulikuwa congested. Na sisi watu wengi walikuwa wanafanya biashara huko nje. Lakini kwa saa hii ile soko tunajengewa, tutakuwa huko ndani sote, tuwe accommodated, tuwe manageable, na hiyo itakuwa mzuri sana kwa wale authority watakuwa tukimanage. Na hiyo pia mimi nitakuwa nimepata kibarua mzuri ya kuwa watu wangu wako pamoja. We were promised soko itaenda na mwendo wa haraka, na so far tunaona kunaenda hivyo. So anticipation ya traders ni turudi huko tuendelee na biashara vile tulikuwa tunafanya. Hiyo soko itatusaidia kwa sababu one thing, hiyo soko ni kubwa kushinda ile tulikuwa nayo. Hiyo tulikuwa nayo ni kama sasa hiyo soko imejengwa times four, kwa sababu iko na ghorofa ngapi? Nne. Hata tunasema ni asanti kwa rais wetu Ruto, ameingilia as the national government, akaingilia na akajenga hiyo soko. Mimi nafanya kazi katika hii site upande wa mbao. Na mimi ni fundi wa mkono. Na hii kazi imenisaidia. Nimesomea ya dressing na beauty. Nimestruggle sana kupata job. Na hii after nimekaa hapa kwa mjengo nimefaidika sana juu at least imenisaidia kunini life yangu, kuinua life yangu. We want to assure the Embu people that this project is on course, and we even anticipate that it is going to be completed slightly before schedule. Ordinarily, it was a project that was supposed to take 36 months, but His Excellency the President and the Governor also of Embu County, Honorable Cecily Mbarire, really implored on the contractor to hasten the project so that it could benefit the people of Embu within the shortest time possible. Na mũthya nĩ kana mathaũ kauta ma UEFA Champions League kĩwangonĩ kya league stage nĩmeũthaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩoo saa 2:45. Kwĩna mathaũ elĩ vala Athletic Club ĩkũthokya Arsenal, nayo PSV Eindhoven ĩkomana na Union Saint-Gilloise. Saa 4 kwĩna mathaũ ana vala Benfica ĩkũthaũka na Qarabag FK, Juventus ĩkomane na Borussia Dortmund, Real Madrid ĩthaũke na Marseille, na ĩndĩ Tottenham Hotspur yĩkomana na imwana sya Villarreal. Syethĩwa ndatĩka 28 sya kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo nĩ mũvea wĩ mwanya, na ĩndĩ vilingi ũngĩ ta ũũ mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo nĩ kũendeea mũthenya wa kwaĩla na ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩsye vaa Mũtongoi TV, kĩvo kĩlungu kĩla kyũkĩte kĩsevenĩ kya Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Wĩ nake DJ Adrian Kavita kana mwene mũlĩo mũkwatĩanĩe nginya mwendonĩ wa saa 11 ĩ ya mawĩoo. Kwa oyu, tiwa nesa lunch ya kwaĩla.